Aha mukoro gw'okutongoza okwombeka eishomero eri kubandize n'abeebembezi barikubugana abazaire, abashomesa hamwe na ba kontrakita abahairwe omurimo ogu. Sente ziriho, mukakotinga sente ezi murikureeba ngu nimuza kutsigazaho amagoba. So mwaba nimwenda kutukipura, ekyo ninkibaraganisa. RDC ari aha, nituza kubakwata. Abataka obu baraaha omurimo akaija akaiba siminti yaabo abashaija, nooba noiba amagoba gaabo. Manya ebizimbe ebyaza kwombekwa aha, shana naiwe otarara oraba ogiiniire eitima. Byo byonka nibyo biraabe nibikuheereza motivation ninga kukusikiriza oti omwana wangye nateekwa kushomera nkahi? Hanaara. Eishomero eri obwahati ryine abeegi barikuhika 200 kandi orikukurira eishomero eri ashabire abeebembezi obutanaganyima abashomesa abatwire nibabonabona obwe batarikushashurwa. Butegyeki bwa nrm under Yoweri Kaguta Museveni ahabwa purojekiti ei atureeteire. Timundi bikye munonga kwonka abashomesa staff eri 90% covered. Twire aha turi aha ba politicians mutuyambe mutu protectinge hatakagira abaija kandi bakatandika kwenda kutu replacinga. Ebibiina mukaaga, oburaaro bw'abashomesa, toyireti z'abeegi hamwe n'abashomesa hamwe n'ebindi nibyo biraayombekwe. Itwe obu turi ahaiguru oku, kuza kureeba ngu waagira eki waihayo waakikururayo baakwikiriza baareeta nka seed school hanu Kanaara, nituba tukozire omurimo gw'amaani. Banza kubombekyera buildings ezirikureebwa nk'abantu kwonka board members n'abazaire ku murebe mwaba nimushashura akasente eishomero eri tirikabire kugyenda, gavumenti ekabire kuritwara. Kora omurimo gwawe abantu baitu ba Kanaara nibashaasha obwire bwingi ahabw'okugira ngu ebintu nibabikora after one day, one two days, week oshanga tibyaba gye. Compare sente ezi barikuba bataireho kukora ebintu ebi. Omuganda makuru eishomero rya Murema Muslim Primary School gavumenti etandikire kuryombeka kurabira omuri Dokita Deep. Beitu eishomero ryaitu rya Murema Primary School kushushana n'amashomero agandi, tubaire twine obuzibu bwingi ahabw'obutagira classrooms. Nibyo bibiina. Eishomero eri rikatandika 1955. Rikatandikira riri omu binyaatsi. Twaguma naryo, twariguma naryo, 1975 nibwo ryatunga guranti. Eishomero eri nirishangwa omu tauni kanso ya Bugango omuri Bukanga kandi ni rimwe aha mashomero gaire omuri Isingiro. Kandi omwanya ogu Purezidenti akagutaayaayira yaatsiga yaaraganisa eishomero eri kandi omu eiziina rya Purezidenti nituza kutaho classrooms munaana na toilets ezirikuza kweyongyeraho. Na gavumenti ya Rwanyisiriza ahabw'okutuheereza esente zirikwingana miriyoni 650 okureeba ngu zaija kwombeka Murama Primary School. Obwahati eishomero eri gavumenti neeza kuryombeka kurabira omu kitongore kya Dokita Deep kandi ebibiina munaana, staff room, toilets ikumi hamwe na tanka ibiri nibyo biraayombekwe. Abakama b'ekicweka abataka n'okureebuuza orikuza kwombeka eishomero kureeba ngu yaayombekwa aha mutindo. Abeebembezi b'eisingiro bahigire abazaire b'ekicweka eki okuhagira eishomero ryabo. Abaana mubareete bakore ki? Bashome. Ahabw'okuba omu Uganda omwana yaaba atashomire aga Ruhanga n'onobi. Okubeera nga batukolera enkulaakulana ng'era nkwebaza ni gavumenti yonna okutwalira owamu. Gashakwa Anthony.